En ces temps lointains, le ciel et la terre vivaient en harmonie, partageant le même monde. Le ciel descendait chaque matin à la rencontre de la terre, et ses enfants, les nuages, jouaient joyeusement entre les branches des acacias, taquinant les feuilles. Sa fille, la pluie, dansait avec délice du haut des palmiers, s'élançant joyeusement pour rejoindre les orientes des rivières et des fleuves. Le ciel et la terre, voisins attentionnés, se rendaient mille services. Lorsqu'une sécheresse menaçait, la terre n'avait qu'un mot à murmurer, et aussitôt le ciel répondait par un éclat de tendresse, envoyant sa fille la pluie nourrir les champs et étancher la soif des bêtes. Mais un jour, un événement bouleversa cet équilibre céleste. La terre mit au monde une fille splendide, Mahura, aussi intelligente que belle. Elle n'avait qu'un seul défaut, elle travaillait avec une telle ferveur qu'elle en oubliait le monde autour d'elle. Chaque soir, fidèle à son rituel, elle sortait son gigantesque mortier et entreprenait de piler sans relâche le mil et le manioc. Le pilon de Mahura était si long qu'à chaque coup, il venait frapper le front du ciel, lui causant une douleur vive. « Oh! Pardonne-moi, ciel !» s'écriait-elle avec innocence. « Pourrais-tu te reculer un peu ? Il me faut plus de place pour mon pilon. » Et le ciel, tout en se frottant la bosse qui grandissait sur son front, se haussait de quelques centimètres pour se dégager. Mais Mahura ne s'arrêtait pas. 1, 2, 3 coups de pilon. Et à chaque fois, elle répétait, « Encore pardon, cher ciel. Veux-tu te pousser un peu plus ?» Fatigué et grognon, le ciel ne savait plus que faire contre cette fille au travail si acharné. Et chaque soir, il montait un peu plus haut pour échapper aux frappes incessantes de Mahura. Peu à peu, le ciel s'éloigna, emportant avec lui ses enfants turbulents, les nuages joueurs, et sa fille bien-aimée, la pluie, qui sanglotait de devoir quitter sa terre adorée. Jour après jour, la scène se répéta. Le front du ciel se couvrait de bosses, jusqu'à ce qu'un soir, épuisé et en colère, il prit une décision radicale. « Assez, tonna-t-il. Gardez-la, votre terre, avec cette fille infatigable. Moi, je pars. Là où je vais, plus jamais un pilon ne viendra me heurter. » Et, rassemblant autour de lui ses fils moqueurs et sa fille en pleurs, il monta si haut qu'il devint un point inaccessible. La terre, désemparée, le regardait s'éloigner, craignant qu'il ne disparaisse à jamais. Mahura, elle, continuait de piler, ses pensées loin du chaos qu'elle provoquait. Mais un jour, un vide immense envahit son cœur. Le ciel lui manquait. Les nuages, jadis si proches, la saluaient de lointaine hauteur, et la douce pluie, en tombant de si haut, arrivait épuisée, incapable de bavarder comme avant. Rongée par le regret, Mahura décida de se faire pardonner. Elle chercha dans le lit des rivières et trouva une pépite d'or étincelante, puis, explorant une caverne profonde, elle dénicha un superbe caillou d'argent. À la pépite, elle donna le nom de soleil, et au caillou, celui de lune. Elle envoya ses présents vers le firmament, accompagnés de messages d'amitié et de tendres excuses. Depuis ce jour, le ciel, là-haut, brille de mille éclats. Le soleil et la lune veillent sur lui, comme des signes de paix et de réconciliation. Quant aux étoiles scintillantes que vous apercevez par les nuits claires, elles ne sont autres que les cicatrices laissées par le pilon de Mahura sur le front du ciel. D'ailleurs, qui peut nier que le soleil resplendit comme de l'or et que la lune luit d'un éclat d'argent? Mais malgré tous ces témoignages de repentir, le ciel, blessé dans son orgueil, n'est jamais revenu sur terre. Si vous levez les yeux, un soir d'été, rappelez-vous de Mahura, de son pilon indomptable et de ce ciel qui, lassé de souffrir, a préféré s'élever vers l'infini. La leçon de morale de ce conte est qu'il faut savoir mesurer ses actions, même lorsqu'on poursuit ses tâches avec zèle et détermination. L'excès, même dans le travail acharné, peut causer des torts involontaires aux autres et éloigner ceux qui nous entourent. Il est important d'être attentif à l'impact de nos gestes sur autrui et de savoir s'arrêter avant que le mal ne soit fait. Comme Mahura avec le ciel, il est parfois trop tard pour réparer les blessures, et même les meilleures intentions ne suffisent pas toujours à ramener les choses à leur état d'origine. Si vous avez aimé la vidéo, abonnez-vous et activez la cloche de notification pour plus de vidéos. Merci.